Alhamdulillah kawan, dapat satu di sini. Tapi barusan nyangkut, hampir aja putus. Halo, assalamualaikum kawan. Hari ini saya mau mancing casting di Lebung. Kita coba mancing gabus di Lebung ini kawan. Apakah ada ikan gabusnya apa enggak, atau ikannya mau makan atau enggak, akan saya coba di sini kawan. Kita mancing ini umpamanya. Ini pengalaman saya untuk casting gabus. Mantap. Kita langsung aja kawan, coba aja. Siap. Kita coba. Ayo kawan, kita coba dulu. Strike guys, strike guys, strike guys, strike. Strike guys, strike guys, strike guys, strike guys, strike. Nyangkut kawan nih, pancingnya nyangkut, harus diambil ke sana. Alhamdulillah kawan, dapat satu di sini. Tapi barusan nyangkut, hampir aja putus. Mantap.
maghrib. Aduh, oke kawan, berhubung hari sudah maghrib, cuma dapat satu kawan. Berhubung hari sudah maghrib, kita sudahi mancing hari ini kawan. Alhamdulillah masih dapat satu. Bisa buat apa? Makan malam nanti malam. Siap. Terima kasih kawan. Jangan lupa subscribe dan like channel ini kawan. Terima kasih.